Nalo kita ko ilo suwa. Amen. Amen. Tamana nga mari e mamana wala kai kau. Pakakikibiki kau whawhetai kau whakamalo. Ilo mana walo whale ngato. Ilo mana whale ki te au kone noa. Kone ang sala. Tamana na ke anga whasoko. Alo whaki te au i Petere Emi o kakuki Kalvario. Ke sao whakia i aku ang sala. Sua whakakolori alo alo. Ko Jesu Kristo kolo ku whamauri. Amen. Tamana mari mana walafa. Pulo toile sine e whakawiki mo whakatai i te boi. Tō tasile ia nā alofa kia mātou i se alofa le ngata. Pia tamana malo ki lau whamunatu leusu o mi lau mo tō noa. Tamana amatou sala atu ai mo. Aki te mene na ke alofa kia mātou se alofa le ngata. Amen. Tamana kolak whakawiki mo lau wata sio. Pe tuku ki te koe tō tasile ia kolak whamauri. Amen. So tapu mauri ngā sesu ko ka mātou whamauri. Amen. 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 Amen.
Nene ku ke tu al famana tu ole la papa on mate lo to wari. Kai ko fai ko le lo tu ku ngala ka nene lali ki u ngamla na tan fa so men mo folo. Flak ye mo to di le la to e ko le ni ya. Lus. On mo to tamana amari man bala fale ngato. Mo to puno tamana mo to fa fetai. Fa malo Uinga moloto la na ke anga o whakawha ai leo sungi nei ke vilo tu ki te koe. Ali whakawhiwhi ki mula tu la sinu ni tamana ke viwhi ai. Tamana te moto au la ka ngani nei o tuka tu ki te koe. Ali mori ngali ia na tae e o whanau tamana ke moto ama iloa. Le sikehi whai si paanga a au le aulo a au paanga. Kai ki le nao anga tamana o whasinga ngā o i lalokele nei. O i eri e tuka tu tamana ke mawhai ki moto a poto. I le Tio yo fasinga nga o yo la e tonu freso ko tamana o ngomol falani na. Tamana kai nga te mine nei tu ko tu kita koe. A to rili ki tamana so ni la to sila to fatau lalo. Sila to vi falango o tupu ko le usunu nei ki le fofola ri ka vilo ki lo to loto.
ke le to matala tsa mo fai tamana mo to ma ilo a ko tamana chi e tu ko tu foki ki te ko e la kangani ni le tante faso sau ke le fatamana o frapele to ko ki na lo to tamana o tupu ke na fa sa ko lo fu la tamana na ke o te u ki na lo to o tupu ko le usuni nei tamana lo ko kai fa va lo to lo to o tupu ke u la fu la tamana chi ma fai mo to nga o mauri i tamana yo ma to mauri ni malama o le nala matou ko le tukuatu le mo tau ngo sesu amen Amen. le ko le a todi kapeti Notre frère ce matin nous a introduit I le usu dalane na ngatotaina o vai ki tatou. par l'histoire d'Israël Winga le ia mo historia le ia o kakai Israel. et la patience et la bonté de Dieu. Mo whakataki fualoa mo le furumari ia o le tua. Et envers un peuple rebelle Li agi ki se kakai le ia na sesini na mari ia i le tau. et sa bonté qui a duré. Timolo na manapalo fale ia no na mari ia na tolonga. Israël n'était pas un grand peuple comme l'Égypte, O Israel le sko kakai na lasi o fai pespito. et pourtant c'est le peuple le plus petit, le plus pauvre, le plus méchant que Dieu a choisi dans ce monde. Kai ko singa kakai na iki matsiva mo itaita di na ngani ki fifili i le malamaleni. Vous connaissez l'histoire d'Israël. Son père, leur père, s'appelait Jacob. Ko to ngalo ina fu i le historia Israel ko tamana ri Israel ko Sakopo. Ça veut dire menteur, trompeur Ko no winga le ia loi timukaka. et voleur. Il a volé Kaya. les 3 ténès. Ina kaya iri mi iri ya ale tulang mual. Il n'y a pas un des patriarches qui est le plus mauvais. Je crois que c'est celui-là. C'est Jacob. Dale sikakai ni to veria ke na masalo kulena kakai ni ia Sakopo. Pourtant, on ne dit pas Israël. Israël, c'est le deuxième nom de Jacob. Kai ti se masau ka ko Israel ko lua iri o ngoli ia Sakopo. Et jamais, et pourtant, on ne dit pas le peuple d'Abraham. Kai se pati ane nei ko kakai o Abramo. On dit le peuple de Jacob, le peuple d'Israël, la maison d'Israël. Kai masau ko kakai Israel kakai Sakopo i kai ni Israel. C'était Jacob, si on allait, l'histoire d'Israel remonte à Jacob. Kapoto tiu le ia ki le no ngari o historia Israel e ano ia ki kamatanga la Sakopo. Simplement pour vous dire que Dieu n'a pas choisi les choses que le monde aurait choisies. Fasame ki tatou kuri kula kila se anga fifiri ande ni fifiri ni ele ni malam. Et les hommes auraient aimé avoir des gens bien, bons, qui aiment, qui sont beaux. Pe tangata ni ko na loto ke loto i tangata la mi makeke tangata la fumali. Et nous aimons tous, c'est ce que nous aurions choisi. So le na ne dia la tatou ke ka tatou ko le na tangata ni fifiri tatou. Mais ce n'est pas ce que Dieu a fait. Kai na se fa fena ki ale tu walai. Il a choisi les choses les plus viles du monde. Na ngai o fifiri ane ni na veri oki ile ni malama. Si quelqu'un parmi